Salimos a la luz. Estamos peluceando ahí abajo. Bueno, para conocerla por dentro, porque creo que es una plataforma flotante. Aquí donde hicieron todos los juegos artificiales. Y las dejan aquí flotando. Y como pueden ver, los muros están llenos de una colonia completa de biodiversidad de animalitos del lugar. Erizo, picoroco, locos, lapas, chitones, había de todo. Y todos estaban jóvenes, no tenían un tamaño así como adecuado para la extracción. Ni que hubiesen querido haberlo hecho productivo. Y si nos tira un piquero de arriba, total no creo que se enoje. Vamos a dejar el remo aquí. Frío. A ver la de arriba. Encima del kayak para tirarme un piquero de arriba. Bueno, dejamos el kayak estacionado ahí nomás, no creo que se vaya a dar la. ¿Cómo se mueve todo esto? Se siente, ¿verdad? Mira. Y el nivel de marejada. Por eso me estaban picando los brazos, pues mira, se andan medusas. Algo yo sentí que me picó en la pierna. Y está lleno de medusas. Voy a tener que nadar entre ellas para llegar ahí. Son fragastas. Ya, me dio miedo, esta cuestión está en calambre. Hay careta. Ya, se pensó 6 y 6. Ahí viene la ola, mira.
me tocó la pierna, la siento rara. Pero eran chiquititas, así que no va a hacer tanto daño. ¡El de la lancha! ¡Eso, mira! Ese le puso bueno. Siento rara la pierna. Ya, vamos, salgamos de este lugar. ¡Woohoo! El Cabanchas. Aquí despedimos este capítulo nadando entre medusas. El atardecer de Iquique, haciendo un poco de kayak, un rico día de marejada.